tempranas horas de la mañana la comunidad santarrosana pues atendió el llamado para las votaciones democráticamente para elegir a su candidato preferencial, que bueno, para la presidencia de la República. Tuvo un recorrido muy importante a través de diferentes instituciones educativas y por supuesto un día espectacular, una mañana calmada, soleada y nada de problemas. Así que encontramos al secretario de gobierno de nuestra región y aquí está su avance. Darío Reina, secretario de Gobierno del municipio de Santa Rosa de Cabal. Muchas gracias a William, a CNC por este espacio. Comunicarle a la opinión pública que ya se abrieron los puntos de votación en esta jornada electoral a Presidencia de la República. Todo el dispositivo de seguridad y logístico se desarrolló desde el día de ayer, desde las 8 de la mañana, con toda la organización en cada uno de los puntos de votación. Ya se encuentra el material en cada uno de los 23 puntos que están ubicados en el municipio, 15 urbanos y 8 rurales. Invitamos a los más de 69.000 ciudadanos que están habilitados en nuestro municipio para ejercer su derecho al voto, que lo hagan de manera libre y democrática. Tenemos un refuerzo de la Policía Nacional de más de 250 unidades que fueron destinadas por el comando del Departamento de Policía para acompañar esta jornada en los puntos de votación y en los diferentes sectores del municipio. También ya está instalada la Mesa de Justicia junto a la Procuraduría, junto a la Personería, junto a la Defensoría del Pueblo y Fiscalía, que estará vigilando el desarrollo de estas elecciones en el marco de la ley. Bien, amigos televidentes, continuamos avanzando a través de esta programación porque la sede de San Vicente de nuestro municipio, una actividad muy importante se llevó a cabo con los padres de familia, con los estudiantes, un compartir. La docente Patricia Salinas hace un comentario muy importante acerca del tema que tratamos en el día de hoy. Veamos qué nos dicen. Académico, donde pretendemos vincular a padres con estudiantes en una actividad de lectura en la sede de San Vicente. Bienvenidos. Mi nombre es Carolina, soy la mamá de una de las estudiantes pues, del Salón 401. En este día estamos haciendo pues, el acompañamiento a los niños, digamos como que a cada uno nos correspondió un capítulo del libro y pues vamos a acompañarlos y vamos a explicar y hacer la reflexión. Este capítulo nos deja dos reflexiones. La primera es que quizás quizás no, nos deja como reflexión que una emoción mal, digamos como no controlada, pues puede hacer que nosotros lastimemos a las personas que amamos, ¿cierto? En este caso, pues Felipe a Ricky. Y lo segundo es la importancia, digamos, de nosotros como papás, enseñar a los niños a, digamos, a manejar las emociones y sobre todo a entender que todos los actos, que todas las acciones que nosotros, digamos, hacemos, tienen una consecuencia, sea buena, sea mala, pero todo lo que nosotros hacemos tiene una consecuencia. Entonces esa es la reflexión. Primero, pues, digamos, como aprender a manejar las emociones. Y lo segundo es aprender a reconocer, pues, que si nos equivocamos, eso va a tener una consecuencia, sea buena o sea mala. Entonces, pues, ojalá esas consecuencias siempre sean buenas porque los actos son buenos. Y soy la mamá de Paulina Estatua. A nosotras nos corresponde el capítulo número 2. Súbetelo un poquito más. El capítulo número 2 de Sangre de Campeón. Un campeón nunca desea mal a nadie. En este capítulo aprendemos que nunca debemos desearle cosas malas a nadie, especialmente a nuestra familia. Felipe actuó con enojo y no ayudó a su hermano cuando lo necesitaba. Después entendió que sus malas acciones podrían causar mucho daño. Soy la mamá de Martina Tavares, nos tocó el capítulo número 3, un campeón valora a sus hermanos. En este capítulo Felipe se acuerda del lamentable hecho que ocurrió el día anterior y se siente curioso por saber el secreto de su hermano Ricky que había descubierto en el techo de la casa. Felipe decide investigar y al llegar al techo encuentra brochas y botes de pintura. Entonces se da cuenta de que su hermano menor había intentado ayudarlo a pintar la casa más rápido, lo que le pone en reflexión y hace que se dé cuenta que su hermano, después de todo lo quería. Mi nombre es Lucero Jaimes y mi hijo es Christopher Jaimes. A nosotros nos correspondió el capítulo número 4. Un campeón respeta la intimidad ajena.
En este capítulo habla de que Felipe se entera de que su hermano ya está bien después del accidente. Llegan unos amigos a invitarlo a ver algo. Y resulta que llegan a una parte donde están en como un huequito y están viendo a niñas desnudas. Entonces Felipe se queda asombrado, pero también mira. Entonces en este capítulo lo que más nos deja enseñanza es que no debemos respetar la intimidad ajena de los demás, tanto de niñas como de niños, que debemos respetarnos, que un verdadero campeón respeta la intimidad ajena. Yo soy el padre de Juan José Rivera. A nosotros nos tocó el capítulo número 5, que es un campeón elige bien a sus amigos. El capítulo trata de que Felipe supuestamente tiene un amigo que se llama Lovelo, pero según lo que hemos entendido del capítulo, no es un buen amigo, ¿cierto? Entonces, porque Lovelo lo invita a que pruebe los vicios, a que se huele de la casa, porque resulta que como el hermano de Felipe está en el hospital porque está enfermo, los papás mantienen en el hospital con él, entonces no tienen como el tiempo para estar con Felipe para cuidarlo y lo dejan con la niñera. Pero resulta que Lovelo siempre quiere sonsacar, por decirlo así, a Felipe, invitándolo a que se huele de la casa, a que pruebe los vicios, a que pruebe cosas que no debe de probar. Entonces por eso este capítulo tiene ese título, que debemos elegir bien a nuestros amigos. Y mucho más en la edad en la que están nuestros niños, que es una edad donde podemos encontrar amigos de toda clase y amigos que no son amigos. Entonces, a manera de reflexión, por acá tenemos una frasecita que dice: elige bien a tus amigos, no por cómo te hacen pasar el tiempo, sino por cómo te inspiran a pasar la vida. Uy, qué linda. Entonces, según esta frase, tenemos que escoger muy bien a nuestros amigos, porque ellos nos hacen florecer o nos pueden hacer marchitar. Entonces, Felipe le invita a una fiesta, pero no sabe que allí lo están esperando con un perro súper furioso que quiere morderlo, y entonces él se asusta tanto porque pues nosotros no sabemos ni siquiera a qué le tenemos miedo, y entonces el perro deja demasiado herido a Felipe, o sea, lo muerde por todas partes y ellos no son capaces como de defenderlo, de hacer nada. Nos damos cuenta lo malo que son las amistades, porque ni siquiera fueron capaces de ayudar. Después, al verlo todo herido, lo único que pudieron hacer por él fue invitarlo a tomar tragos, a emborrachar. Ya al verlo así borracho, fueron a tirarlo a su casa. Cuando lo tiraron en su casa, su padre se despertó pues a regañarlo, pues en el estado que había llegado, pero resulta que no se había, cuando lo miró se dio cuenta que estaba súper herido, y lo único que pudo hacer fue sanar sus heridas. ¿Qué nos deja enseñanza? Que los padres siempre vamos a estar para nuestros hijos, sin importar lo que ellos hagan. Entonces, las amistades pues nos llevan a cosas malas, pero los padres siempre vamos a estar para apoyar a nuestros hijos, así cometan los errores que cometan. Mi nombre es María Fernanda Pulido, soy la mamá de Juan Sebastián. El día de hoy pues quiero felicitar a la profesora, a todos los padres de familia que se encuentran acá, porque creo que es muy importante el poder apoyar a nuestros hijos en todas las etapas de la educación, y esto nos ayuda a fortalecer esa relación que tenemos con ellos desde que están pues chiquitos, además de que la educación siempre empieza desde casa, y eso es lo que nosotros podemos dejarle a ellos, ese ejemplo de que estamos en todo momento. Es Carlos Ramírez, represento a Sara, mi hija, Sara Ramírez. Es muy importante que la profesora nos haya invitado acá, ya que aquí prácticamente no somos los padres los que estamos formando los hijos. Y debido a esto es que nosotros vamos por el buen camino para mirar con quién contamos en la casa y con quién contamos en el colegio y en la escuela. Y yo soy de la profesora Patricia Salinas,
Y estas palabras son la conclusión del libro Sangre de Campeón. Leer Sangre de Campeón nos enseñó que un verdadero campeón no es el que nunca falla, sino el que se levanta y aprende a ser mejor. Hoy queremos agradecerles por ser nuestros guías. Sabemos que con su amor y su apoyo nosotros también podemos superar cualquier obstáculo. Gracias por enseñarnos a no rendirnos, por crecer en nosotros y por recordarnos cada día que llevamos la sangre de campeón en el corazón. Gracias por sus abrazos cuando tenemos miedo, por sus consejos cuando nos equivocamos, por enseñarnos a definir metas, a cuidar de nuestros hermanos y valorar a nuestra familia. Esta exposición es para ustedes, los mejores entrenadores de la vida. Hoy les podemos demostrar que gracias a ustedes y a nuestra docente que nos animó a leer, somos niños con sangre de campeón. Hola, yo soy Samantha García Murillo y el día de hoy les voy a hablar sobre Sangre de un Campeón. Primero que todo, a mí me dejó el libro Sangre de un Campeón muchas enseñanzas muy importantes, como elegir bien a nuestros amigos, respetar la intimidad ajena y otros capítulos más. A mí me enseñó este libro a respetar a quienes nos rodean diariamente, que nos aman o nos protegen. Este mensaje va para los papás, los queremos mucho porque ustedes fueron los que nos dieron la vida. Gracias por su atención. También tenemos que ser respetuosos, amables y tener todos los valores con nuestros amigos y toda la comunidad. Muchas gracias por su atención. Como ustedes pueden ver, el propósito de esta actividad es vincular a padres y estudiantes en este proceso formativo. Tan importante este acompañamiento para formar mejores sociedades. Gracias por venir. Vea, William, seguimos ofertando la mora en la UMATA. Como usted sabe, William, somos 25 productores asociados de diferentes veredas, especialmente vereda Potrero, Santa Rita Parte Alta y otras veredas aledañas. ¿Qué hacemos nosotros? Somos una asociación de pequeños productores. Los productores, cada uno tiene su cultivo, cosechan su mora 2 veces a la semana, lunes y viernes. La envían en los turnos, otros la traen en carros, en motos, lo que sea, acá al centro de acopio, en la UMATA frente a Lara. Este es el sitio de acopio y de distribución. Acá nosotros tenemos, de acá despachamos mora para Pereira, ya la mora de nosotros está llegando a almacenes de cadena y sobre todo lo fuerte de nosotros es el mercado del fresco acá al consumidor final. Por eso nos damos el privilegio de darle buenos precios, buena calidad, nos caracterizamos por la calidad en la mora, porque tenemos los equipos de congelación. Entonces, como llega la mora de campo, automáticamente pasa a congelación. Esa mora no se alcanza a agriar ni a descomponer, porque automáticamente pasa. Por ejemplo, si usted coge un kilo de mora de estas, parece que estuviera recién cosechadita, porque la clave va en la congelación rápida. No es una mora que dura 2 días de cosechada y después la congelan, que cuando la congelan ya esa mora ya está deteriorada. No, aquí como llega la mora automáticamente pasa a los cuartos de congelación, por eso conservamos la calidad y por eso también, vean, en este momento tenemos que hay muy poquita mora por fuera, pero nosotros acá, como somos una asociación, hartos productores, entonces siempre tenemos morita para el público. Entonces también damos buenos precios. Por ejemplo, la teníamos a 7.000 pesos el kilo. En este momento, quien se quede más de 1 kilo, ya le queda a 6.000, 2 kilos por 12.000 pesos. Entonces nosotros los seguimos invitando y muy agradecido con la ciudadanía que nos ha apoyado tanto en todo. Y los productores estamos contentos de haber tenido, gracias a la administración municipal también, que nos tiene este punto de acopio para las asociaciones. Y nosotros pues la estamos aprovechando al máximo esta oferta que nos está haciendo la alcaldía.
Así poco a poco, amigos televidentes, vamos avanzando con toda esta información porque nos olvida, estaremos muy pendientes para llevar toda la información necesaria a través del tema de las elecciones. Aquí en Santa Rosa de Cabal estamos acostumbrados también ya a las notas de nuestra periodista aliada desde España, Julia Alessandra, con sus notas llenas de colorido y caracterización. Adelante, Juli, porque después seguimos con las notas nacionales e internacionales y finalizamos con todo el tema deportivo. Una feliz noche, soy William Murillo Velázquez. Bueno, caminando por las hermosas calles de Madrid nos encontramos este bar irlandés donde sirven la famosa Guinness. Vamos a entrar un poquito por acá para que veáis cómo va la decoración. Estos serían los típicos bares de Irlanda. Por acá encontramos la famosa Guinness. Malta totalmente. Bueno, y esto sería un bar irlandés. Preciosa, muy diferente la decoración. Y en toda la esquina del consulado nos encontramos una panadería colombiana que se llama José Pan, que es indispensable parar cuando venimos a hacer trámites colombianos. Qué cosas deliciosas. Por acá, las arepitas, morcilla, empanada.